ovih narkomana, polusvijeta i tako. Dakle, dame i gospodo, sad ja mali seminar na temu nepotizam. Da li zna poštena mala slovenačka raja, šta je to nepotizam? Nek digne ruku, ko zna? Kod vas toga nema, jebi ga, pa niko i ne zna. Što manje znate, o tome je to bolje. Dakle, pojava kada volite zemljaka, ljubavnicu, saborca, rodbinu, komšiluk, više nego državu. Sad jebi ga dole kod nas, jebo ti čovjeka koji ne voli zemljaka više nego onake države kakve su kod nas. Što kaže ja moj prijatelj, biznismen, patriota, kaže Sejo Jarane, sve sam u životu ukrao, samo sam dvije stvari kupio, vozačku dozvolu i diplomu. Pjesma se zove Roberte Guzanjin sin i sada ćemo malo da prosvjećujemo. Vidiš kako narodne mase voli da se prosvjećuju. Ajde, mi. Vole narodne mase, neće niko da radi sa njima. Roberte, sve zapušteno sada. Onaj tehno i to. Križajte. U mojoj ulici prodaju se knjige, ne teče saobraćaj i ti. U mojoj ulici nema fukare, jer ja sam Guzanjin sin. Oko mene rastu četrsi i brod, večeras imam parni, a ujutro krim. Lijepe želje dolaze kod mene, jer ja sam Guzanjin sin. Jer ja sam... Oča! Ja sam Guzanjin sin! Da vas upoznam sa mojim mamačnim sinom iz moje prve mamačne veze. Zanima nas, ona! To je mali moj Robi. Ona nas zanima, alo! A samo da se zna, ja sam njega priznao prije nego što je bila DNK analiza.